Azul a Dda Remḍan. Naɛam. Azul fell-ak. Azul a ṭul ɛemṛek. Ça va neɣ? Labas, ihenni-k. Lḥemdullah. Allah ihenni-k a ṭul ɛemṛek. Ass-agi, normalement d yiwen l'événement meqqren, parce que ɣran-ak-id tarbaɛt n la JSK akken ad k-cerfen, ad k-honorin. S lferḥ u ssurur i s-d-ruḥeɣ ɣer ɣur-sen. Kunwi, a wen-ibarek Rebbi, d wid d-yessawḍen ar dagi. Nekkni tura, demandin-k-id medden. Après, nniɣ-as ad nexdem lwaǧeb-nneɣ, akken nceggeɛ ad truḥeḍ ad d-twaliḍ JSK deg wannar akken tettmenniḍ, akka. S lferḥ ameqqran. Donc, ad d-tprézentiḍ iman-ik akken ad k-issinen mliḥ imferrǧen n la JSK. Yerbeḥ. Xaṭer ttwayen kan Dda Remḍan, vive Rebbi, vive JSK, yerna commencer-d s vive Rebbi, vive JSK. Naɛam. Ruḥ, commencer-d tura akken i k-yehwa. Cahad commencer. Ncallah Rebbi ad terbeḥ ass-agi. U vive Rebbi, vive JSK. Wigi i d-iɛerḍen akkagi, ad sen-ibarek Rebbi, ad ten-yessiweḍ Rebbi ad lebɣi n wulawen-nsen, awer sɛun aɣbel, i d-ruḥen ad telli tewwurt. Dɛu-yas-id i JSK, ad yettḥarab Rebbi fell-as. Ad sen-yefk Rebbi tazmert i umehri. Ad ten-yeg Rebbi am yitran, anda ruḥen ad d-walin. Srid. Dda Remḍan, amek i tkumaṣiḍ kečč d JSK, i zik? Ḥku-d amek i tkumaṣiḍ, amek i tettabaɛeḍ JSK. Tenniḍ-iyi-d zgelli belli i tmura n Waɛraben, ma terbeḥ, tettefraḥeḍ, ma ticki i texṣer akken, tettivitiyeḍ, tettfareḍ. JSK kumaṣiḍ zik. JSK kumaṣiḍ zik. U tani ttawiɣ-d arraw-iw ar dagi ɣer stade. Deux fils i sɛiɣ. Sɛiɣ Muḥemmed, sɛiɣ Samir. Ttawiɣ-t-id ar dagi, nettferrij akken jmiɛ. Umbeɛd kan kul ḥaǧa ččiɣ ad tout le temps, yeɛni. Mi ma ruḥeɣ ccerqina, toujours daxel, ilaq-as wad ama yeṣṣif, ama ibaten. Ttruḥuɣ-d ɣer Sṭif ẓerreɣ-tt, ttruḥuɣ ɣer Batna ẓerreɣ-tt, ɛam kul ḥal. Icki tefreḥ, ččiɣ ṛwiɣ swiɣ. Ferḥeɣ mliḥ. Aṭas i txedmeḍ kečč i Sṭif dinna, i Sṭif? Xedmeɣ i Xerraṭa, xedmeɣ Ras Leɛyun, xedmeɣ i Sṭif diɣ. D aḥeddad i xedmeɣ. Mi dinna qwan les supporters n JSK? Llan ɛam, Sṭif llan Leqbayel. Yeɛni, win Ras Leɛyun-agi, illa la famille akka qqaren-as Si Lbacir, ssawḍeɣ-asen sslam d ameqqran, u ttsellimeɣ fell-asen, i baba-tsen, i warraw, yesɛa tesɛa warraw-is, Allah ibarek. Ssawḍeɣ-asen sslam i baba-tsen, ɛam kul ḥeqq, Si Lbacir Ḥusin, i warraw-nsen, d warraw n warraw-nsen. U ma ɣezzif leɛmer, ncallah ad ruḥeɣ ɣur-s ayen ẓer. Ncallah. Zik tettruḥuḍ ɣer stade? Ttruḥuɣ. Tettwaliḍ JSK? Ttwaliɣ. Mais jamais tkecmeḍ akka ɣer wannar anda leɛben akka? Ur kecmeɣ ara yergaz. Safi, ass-agi d tamezwarut belli ad tkecmeḍ ɣer wannar. C'est la première fois ara kecmeɣ. Amek i tḥusseḍ? Amek i ḥusseɣ, ass-agi d-luleɣ. Mi tferḥeḍ? Bien sûr. Bien sûr, bien sûr. Ass-agi ad temlileḍ les joueurs, parce que nnan-d waqila ad k-honorin kečči, après kečči diɣen ad tefkeḍ arraz i u meilleur joueur, ajoueur akk ifazen i ccehr-agi n furar iɛeddan, février. D ameqqran, ad sen-sqableɣ kima lazem lḥal, ad ferḥeɣ yis-sen, ad ferḥen yis-i, ncallah dima d rrbeḥ. Hada ma kan. Wa sen-ibarek Rebbi, wa wen-ibarek Rebbi kunwi diɣen. Ncallah. Xaṭer ma lkuku mačči d nutni d kunwi, ara. Nekkni qqaren-aɣ-d les supporters, ilaq ad tawim Dda Remḍan. Nekki nniɣ-as ad nessiweḍ lexbar i la direction, ad k-id-invitin officiellement ad d-truḥeḍ. Atan teḍra-d kečči tura. Yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, quder, ad sen-d-yerr Rebbi leqder sɣur-s. Ncallah. Dagi semmiɣ nekki. Qudren-iyi, lɛebd amerki, j'ai 92 ans i leɛmer-iw, d afellaḥ, d aḥeddad i lliɣ, d aḥeddad. Xeddmeɣ uzzal ɛla kulli ḥal, a si merḥum waddin, a si barka Rebbi, Rebbi tewweḍ teswiɛt, i yettceyyiɛen irgazen n lɛali, bac akken ay ẓren, yeɛni. D'accord. A Dda Remḍan, nettwali-k ma tettenziheḍ akken lmatch. Nettwali-k tettuɣiḍ lɛebd nniḍen. I testresiḍ amek akken tura, mi gar-ak yesfer unefray-nni n temlilit, l'arbitre-nni, dayen, c'est la délivrance, Amek i tettḥassaḍ imir? Imir, c'est-à-dire, ttḥussuɣ imir i d-luleɣ. Tettuɣ-iyi-d lqewwa, Allah ibarek, tettuɣ-iyi-d lqewwa. Tenniḍ-iyi-d zgel, tenniḍ-iyi-d ticki terbeḥ akken, tettuɣ ma melmi akya. Nniɣ-ak-d aḥeqq Rebbi, ad helkeɣ ammas-iw. Ass-a, akk i tedduɣ, imi terbeḥ akken nettat d Lmali, imi terbeḥ akken nettat d Lmuludiya, aḥeqq Rebbi, ad iḥrib ammas-nni. Ad ttazzaleɣ ar Muɛaydi. Nwala-k la vidéo anda truḥeḍ ar tɣaza, la place-nni tettɛeggiḍeḍ. Oui, ami tleɛbeḍ Lmuludiya. Lmuludiya. Ami d-galizin akken, amek i tḥusseḍ? Ami yeffeɣ akken win s uzeggaɣ. Netta d Lmuludiya-nni. I twalaḍ nniqa yeggalizin i d-yeffeɣ karu-nni s uzeggaɣ. La faute, la faute de la défense, amek teqqar akken i winna le joueur. Da yes-s neqqar ass-agi xlaṣ nini. Ur tleɛɛeb zdat, zdat la défense. Zdat les bois-noirs. Les passes-nni, tidak. Ṭṭef-d lbalun i 18 mètres, wwet ar zdat, ma qqen dayen, wwet ar zdat. Tenniḍ-iyi-d zgelli diɣen, tenniḍ-d ad asen-iniɣ ad leɛben sur les côtés. Sur les côtés. Sur les côtés. Tenniḍ-iyi-d axaṭer, des fois, ad tṛemarkiḍ, leɛben kan ɣef yiwen lkuti, après ttfiqen-asen leɛben kan dinna. Hada wa k-iqerreḥ wahda, wa k-iqerreḥ wahda, wa k-nni. Donc, acu message ara sen-tesɛeddiḍ les joueurs n JSK? Message ara sen-sɛeddiɣ. Nniɣ-ak yella zik Ǧebbar. Allah yekru belxir, ma yemmut ad as-yeɛfu Rebbi akken qqaren akkenni. Ad yawi lbalun rrif rrif. Arma le point de corner. Ǧebbar mazal-it, mazal-it d lḥid. As-iṣewwet Rebbi di leɛmer. Ad yawi lbalun rrif rrif. Netta la défense akk ad ruḥen akk ar les bois, ar zdat. Netta, Dali, neɣ Ɛawis, neɣ akk merra, ad d-yerr lbalun ḥaca ma 18 mètres. Le point de penalty-nni. Ad t-yecɛel ar daxel. Leɛmer ad terɣ le but, triɣ. Ilaq sur le côté. D acu diɣen i ixuṣṣen JSK tura akkagi? Acu i tt-ixuṣṣen? Les corners. Tenniḍ-d ur d-skecmen ara les corners am zik. Ur d-skecmen ara les corners am zik. Zik yella Fergani, ad d-ittili corner daxel ucebbak. Daxel ucebbak. Walakin ma anda wali ḥatta kan sni, wala ɣer kul ḥal, ad tuḍeɣ, ticki ma ẓriɣ di tuma. Sriɣ, ila lɛeb sur les côtés. Xaṭer ma tawiḍ lbalun, truḥ i tlemmast, ma sɛeddi i tlemmast, xaṭi, i tlemmast, c'est gardien. C'est flagrant, yettbin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi ma tawiḍ lbalun sur le côté. Ad ten-tesseɛyuḍ, sya u sya. Yettusemma, la défense-nnes ad truḥ akk ar ǧiha les bois, ar ǧiha les bois. Win ay iwin lbalun-nni, ad t-id-yessunṭri au point de penalty-nni, la, 18 mètres, au point de penalty. Ilaq ajuwar ad yeqreɛ dinna. Tusma yeqqan tesserɛeḍ, des fois d-ruḥeḍ s la droite, des fois d-ruḥeḍ s la gauche, ad tesserɛen, changer les matchs. Abalun ad yekcem weḥd-s après. Tiksa. Ttad Lmuludiya, ttad Lmuludiya. Eh ben, deux actions i Ḥemrun, baqi, lukan yelɛeb, yesɛa aqerru-s i tumerra, wala s tarbit, surtout le deuxième but. Daxel les filets. Daxel les filets. A Dda Remḍan, tettwaliḍ acu iḍerrun akk i JSK? Imferrǧen, twaliḍ llan ferqen akk, wa yetteddu d wa, wa yetteddu d wa, acu n lmessage ara sen-tesɛeddiḍ? Acu n lmessage ara sen-fkeɣ? Ay supporters n JSK. Ncallah Rebbi, ad ttun ayen iɛeddan, ad iṣleḥ ayen d-iteddun. D laman n Rebbi, d laman n Rebbi, d laman n Rebbi. Afus deg ufus. Taɛkumt ẓẓayen ad tufsus. Ruma mačči JSK-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, la Kabylie ur tt-id-ttaddren ara merra. Tagi i ɣ-icebḥen, tagi i ɣ-d-yessenṭaqen. Tagi i s-yesɛa lqima, i s-yerfed iqerrayen. Kif akken Zeddak Mulud, d JSK i s-id-neṭṭeq nekni. Asmi akken ur neṭṭeq, d nettat i ɣ-d-yesneṭqen. Bien sûr. Twalaḍ avuka-nni n zzman i d-iheḍren akkenni? Ah, winna d taqabact, winna. Yenna-yas nekki, mačči, Amek i s-yenna akken ɣef tnujay-nni? Amek? Ɣef tnujay. Yenna-yas tinujay ssneɣ-tent yiwet yiwet. Yenna-yas nekk d mmi-s n wedrar. Ɛyiɣ ttekkseɣ-d tizwar deg unajel. Terra-yas nekkini. D lavuka mačči n lmella neɣ win. N JSK. D sini-agi. N JSK. N JSK. Ah, ttbinen igad iḥemmlen JSK s wul-nsen. Xeddmen ɣef wudem n Rebbi d JSK. Nekk i d ṣṣeḥ. Ticki terbeḥ JSK, atan i lehna i lliɣ. Ma surtout ccerqi-nneɣ, ah. Surtout ccerqi-nneɣ, ben ɛemmi, cerhen-aɣ. Cerhen-aɣ. Acu ad sen-tiniḍ diɣen i wigi yettnaɣen akka d Mellal? Ha? Wigi yettnaɣen akka d Mellal. Wigi yettnaɣen akka d Mellal. Ad ten-yehdu Rebbi, ad ṭṭfen iqemmac-nsen. Sliɣ. Au moins ad ifak useggas. Sliɣ. Argaz ad yexdem. Mačči s tlemmast, Yekmel la saison, les bâtons dans les roues. Les bâtons dans les roues. Ziza ikemmel ccɣel-is, nekk akka wara, neṭleb di Rebbi, ncallah, argaz-agi iruḥ-d s sin, afud n Rebbi akken qqaren, tɣalit la JSK, iruḥ-d bac akka t-id-yerfed, bac akken ad t-isuḍ. Qqimet kan anda tellam, ɛla kulli ḥal, tixret i wergaz ad yexdem, ncallah Rebbi d lfayda ara ɣ-d-yawi. Sriɣ. Lmatch n wass-agi, amek i tettwaliḍ? Lmatch n wass-agi, ad ṭelbeɣ Rebbi, d wass-agi lǧamuɛa. Ncallah Rebbi ad terbeḥ. Ncallah Rebbi deg leɛnaya-k ad terbeḥ. Sriɣ. D ayagi, wara iḥkem Rebbi. Wara iḥkem Rebbi, wara iḥkem Rebbi. Ncallah. Malik ad Rebbi, kra ẓẓallan lefjer, tuǧǧal timeẓyin, ara kan qqaren ṣṣḥab n zik, tuǧǧal timeẓyin, qqaren ma teǧǧa tmeṭṭut tameẓyant, yettsemma tesɛa lqima, akken qqaren. Ma tedɛa-yak, ilaq. Est-ce que tesɛiḍ kra n tqessiṭ akka i teḍra-yak ɣef JSK zik? Amek? Taqsiṭ akka i teḍra-yak-id ɣef JSK i tmura-ina n Waɛraben akk. Tmura n Waɛraben, acu d-iniɣ? Ttḥadar ciṭuḥ iman-iw. Ur ttban ara iman-iw akken, tura anda sɛiɣ, anda ttekleɣ. Akka tura Ras Leɛyun, dinna sɛiɣ acu agad, yeɛni, tmurt-nni, yeɛni, iḥemmlen, ḥemmleɣ-ten, ɛla kulli ḥal, ḥemmlen JSK en même temps. Dinna ttɛeggiḍeɣ akken bɣiɣ. Akka Mxerraṭa, tesma d Leqbayel. Leqbayel kan nekk iḥemmlen JSK. Sriɣ. I si merḥem waldi. Ma anda akka, ibaten-agi cwiya. Ayen icawin cwiya. C'est-à-dire, ma faqen akka taqbaylit, surtout ma terbeḥ JSK, qra iman-ik. Sqan. C'est-à-dire, muɛawdin ara lɣaci, llan gad tt-iḥemmlen, llan gad. Awal-ik aneggaru, ad tesɛeddiḍ i taddart-ik Iḥiṭusen, akk Buzgan kamel, akked imferǧen n la JSK, i rebɛa tɣemmar n ddunit. Sidi, awal aneggaru, ad yekkes Rebbi lhemm-agi fell-aneɣ. Ncallah. Ad yefk Rebbi talwit. Ttsellimeɣ akk ɣef Iḥiṭusen kul wa anda yella. Ama i ccerq, ama i lɣerb, ama i Fransa, ama i taddart. Ttsellimeɣ akk i la région n Buzgan. Akk tuddar merra akken d-zzint. D laman n Rebbi, uqmet lxawa, lehna, u tassemt akk gar-awen, ilaq ad d-terrem, ad sɛun nnif, antum merra, les jeunes merra, ad d-terrem la JSK, wassalamu ɛlikum. Rnu-yasen-d awal aneggaru i imferǧen n la JSK, ad yesdukkel Rebbi lxawa-nsen. Imferǧen n JSK. D laman n Rebbi, uqmet lxawa, uqmet lxawa, sdi lḥaǧa lɛali dima tesɛeṭṭil. Ilaq ad nḥareb diɣ ɣef terbaɛt-agi. Ur ttayes ara, ur nḥut ara akk gar-awen. JSK ma terbeḥ ad tferḥem, ad nefreḥ, nutni ad ferḥen. Sliɣ, u aɣ-tefkem lehna. Ur tezmirem ad tɛawnem, fket-aɣ-d lehna. Ur ttnaɣet ara akk gar-awen. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, bɣiɣ ad nfak, ayen i teqqareḍ Ḥemmic yedduminu. Ḥemmic. Kečč d Ḥemmic taɛwint, Allah yerḥmu. Dda Ḥemmic, Allah yerḥmu, wesseɛ ɛlih. Imi ad tlab akka dinna i luḍa, asmi nerbeḥ akkenni, ttɛeggiḍ a Ḥemmic. Vive Rebbi, vive JSK. Après tura Ḥemmic-agi, ẓriɣ belli, yeɛni Buzgan, yuɣ akk ddunit, ttɛeggiḍen akk Ḥemmic. Ama ad tili la victoire yedduminu neɣ deg ballon, ttɛeggiḍen akk Ḥemmic, dayen. Lqahwa Lherwaci, ddumuneɣ dinna, ttɛeggiḍeɣ akka. Akked Ferḥat sya. Di lqahwa anda Ferḥat, Allah yekun belxir, si Rebbi di leɛmer. Ɛla kulli ḥal, asmi mebṛuk, ẓriɣ dinna. Mebṛuk, ya. Ad nettsellim fell-as atan i Marseille. Ad ttsellimeɣ fell-as, sslam ameqqran. Sliɣ, imi ad dum akka nerbeḥ, a sidi merḥum walidin, eh ben, ttɛeggiḍeɣ akka, wa vive Rebbi, vive JSK, Ḥemmic. Cfiɣ nḥedder ama nettnezziɛ lmatch akkenni. Donc, ad tt-nesguri, amek ad tt-nesguri? Vive JSK. Vive Rebbi, vive JSK, ncallah Rebbi dima ar zdat. Ad s-ibarek Rebbi, Rebbi. Ad s-ibarek Rebbi, Rebbi. Vive Rebbi, vive JSK. Vive Rebbi, vive JSK. Ihi, tanemmirt a Dda Remḍan. Yerni-k ṭul ɛemṛek. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ad tawiḍ tayeḍ. Ṣaḥit a Dda Remḍan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ilaman.